İyün ayın 14-ündä dünnä arası donorların günü. Tutmaa saalıımızı kontrolda var nasıl verärkän kanı daima. Bu bir. Başka pek önemli hem bir büük sebep, yardım etmää o insannara, kimä lääzım pak hem saalıklı kanımız, hem dä vakıdında. Bän donorum da bu pek ii, deer benim kollegam, jurnalist, Gagauz radiosunun uzmanı Zinaida Efremova studiyamızda büün. Sabaanız hayırlı olsun, sabaa hayır olsun, Zinaida, nasılsın? Sabaa hayır olsun, çok iiyim, saa olun. Ani buluştuk sizinnän büün dä. Çok önemli bir yortu var nicä demää, donorların günü. Bän kendim donorum. Diil çoktan, birkaç yıl olsun nicä. Çok mutluyum, ani donorum, neçinki bän paylaşêrım kendi can paycazımnan, alemnän, başka insannarlan, hem dä mutluyum, ani bir şeylän var nicä yardım edeyim onnara. Gözäl. Şindi çoyu siiredicilär hem sesleyicilär, sanêrım ki, işittilär senin sesini hem dä gördülär seni ekranda. Zinaida her gün, her sabaa götürer programasını, sabaalenki programayı Gagauz radiosunda, Gagauz radiosunun dalgalarında siiredicilär işiderlär, sesleyicilär. Bilersiniz, Zinaida, isteerim ölä bu sabaa, büün bizdä televizionda teklif edäsin hem dä selemneyäsin, nasıl radioda selemneersin kendi siiredicilerini her sabaa. Sabaa hayır olsun, saygılı radio sesleyicilär. Çok mutluyuz sizi karşılamaa bizim programamızda, angısının adı "Büün". Bän Zinaida Efremova hem dä bana yardımcı Dmitriy Çiban selemneyip sizi. İsteeriz teklif etmää, kalasınız bizimnän 2 saadın içindä. Hem dä, elbetki, ko gününüz olsun gözäl hem dä ii, isteeriz. Saa olasın, Zina, gözäl, taa bir kerä duyduk hepsimiz senin sesini. İsteerim sorayım, nasıl hazırlanêrsın programalara? Çünkü gün sırasında haberleri dä toplêêrsın, sesin öter haberlerdä dä, hem dä programalarda. Nasıl kurulêr programan? Ne momentleri açıklêêrsın, ne taa çok esaba alêrsın? Sabaalenki programa için söleerim bän şindi. Hazırlanmaa bän çekederim ertesi günü, nasıl geçti programa. Bän avşamüstü aarêêrım haberleri, informaţiya, bir şey, ne meraklı olacek benim sesleyicilerimä. Hem dä en ilkin, ne meraklı bana. Da bän isteerim, elbetki, paylaşmaa başka insannarlan türlü uurlardan haberlärlän, olsun mu arheologiya, istoriya mı, geografiya mı, biologiya, olsa da himiya, ne baalı saalıklan, ne baalı haberlärlän avtonomiyada ne olêr, sportlan da kär, ne olêr dünnedä, bu işlärlän. Elbetki, karşılaşêrız türlü zorluklarlan bizim ömrümüzdä. Da bän biraz kendi tarafımdan isteerim insanın ömrü biraz başka türlü olsun, taa meraklı, taa interesli, biraz kolay, hem dä havezleri olsun, ii keyfleri. Sabaalän gelärkän işä, bän gördüynän, halis yazın, bu gözellikleri kär studiyamızda da görersin, var çiçeklär. Kendimi doldurêrım havezlän, energiyaylan, da o energiyaylan bän isteerim paylaşayım başka insannarlan. Elbetki, işin sırasında olêr kimi yanlışlıklar da, neçinki canlı yayında işleeriz. Olêr ölä, açan dilimiz dä dolaşêr, ama düzlenip gideriz ileri dooru. Bän kendi canımnan paylaşmaa isteerim insannan. Bu takım geçer günüm. Olêr momentlär, ama açan var ii komanda, angısı seni tutturêr hem yardımcı olêr, ses rejissöru mu, muzıka rejissöru mu, hep, ani görärkän ekrandan, pençeredän onu karşı, hep kadar birazcık dalgalanêrsın hem dä çıkêrsın, ilerledersin işini ötää dooru. Elbetki, herbir programada olêr ölä kıpımnar, açan benim kalp ritması kalkêr üüsek, benim Sän ölä, tertibim belli eder bana, sizin üüsek kalp ritmanız, onuştan birazcık yavaşlayın. Onuştan savaşêrım düzetmää kendi soluumu, geeri havezimi kaldırmaa da ileri dooru gitmää. Ama herzaman da fikirlär var, acaba ne düşünerlär benim sesleyicilerim, ne yarına onnara olacek meraklı işitmää ya da seslemää. Muzıkada hep bir önemli pay, biz savaşêrız ayırmaa ölä kompoziţiyalar, angıları kaldıraceklar havezi. Olsun kär moldovan kompoziţiyaları, gagauz dilindä ya da rus dilindä ya da başka dillerdä. Elbetki, bizdä şindi çok da gözäl kompoziţiyalar var, halis gagauz dilindä, onuştan var neylän paylaşalım, var ne gösterelim hem dä görmää, koymaa siiredicilär hem sesleyicilär seslesinnär. Zinaida, sän ölä sıcak üreklisin hem kızgın üreklisin. enerjiçsin bir insan, gözäl bu programayı da götürersin. Ölä çok energetika gözäl verersin, paylaşêrsın kendi duygularınnan. İsteerim sorayım, taa bölä boş zamannarında neylän uuraşêrsın, ne taa beenersin, seversin yapmaa, ama bilerim, ani boş zamannar da pek, bekim çok yok, ama hep o kadar neylän taa uuraşêrsın? Halizdän serbest hem dä boş zaman az kalêr. A evä gittiynän, açan var havezim, ya da diilim o kadar yorgun, severim biraz gitarada oynamaa. Bunu da diil çoktan başladım, üürendim. Başka kerä teklif edecäm seni gitaraylan seslemää türküleri. Bilmeerim, nasıl olacek, ama becermeklerim diil o kadar üüsek orada. Kendim yavaş-yavaş üürendim. Vardı ölä bir düzgütmäm küçüktän taa. Nicä dä donor olmaa, hep ölä vardı düzgütmäm. Da hep burada radioda, bizim kompaniyamızda, GRT-da bu düzgütmeklär aslıya çıktılar. Bän çok mutluyum. Hem dä herbir insana da, yaşayana da bän herzaman da teklif ederim, gülümsesinnär, pozitiv olsunnar, hem dä kendi düzgütmeklerinä gitsinnär. Neçinki niyetlär, plannar hepsi aslıya çıkêrlar yavaş-yavaş. Olsun salt istemek, angısı candan geler. Bölä nasaatlar, hem bölä sendän bölä bir energetika ölä geler, ani hepsi insannar şindi bizi sesleer, sanêrım ki, onnar da ölä duygulanêrlar ii pozitiv momentlerä, ii gözäl sabaa vakıdına. Zinaida, bilerim, ani birkaç yıl sıra var sän şansora nasıl donorsın, verersin insana kendi kanını. Gerçektän bu çok lääzımnı, çünkü var insan, kim şindi bu moment ona lääzım bu kan, bekim bir avariya düştü, bekim bir şey oldu. Sän ne zaman düşündün, ani mutlaka bän gidecäm, yapacam bu adımı, bän olacam donor, bän yardımcı olacam insana, bän bekim, benim bu adımımdan bekim insan kurtaracam insanı? Siz bilersiniz, Natalya, çok işlär artık olêr yaşamakta, kötü olaylar da, ama herzaman da umut kalêr, ani insanda olacek hepsilär. Benim dä canımda vardı ölä niyetlär, ani ne zamansa bän dä donor olacam. Bu iş oldu. İştä artık bän benim kolegalarımdan aldım bu iniţiativayı, kendim dä ilk sıra açan verdim. Bän ölä alışıkım, ani energiya bendän kaynêêr, çıkêr. Açan da kan verdiktän sora benim energiyam söndü birazcık. O zaman da annadım, ani nasıl o kanı vermää, ama çok mutluydum, ani bir kimsä benim kanım yardımcı olacek. Neçinki bendä ilk grupa negativ rezusta, da o yakışêr hepsi grupalara, ama bana salt benimkisi. Bän mutluydum, ani yakışêr hepsinä. Bän artık biyaz listedeyim. Açan lääzımnı çaarêrlar. Da var nicä yardımcı olayım. Çok mutluyum bu uurda. Neçinki hem dä şükür ederim Allaha, ani var nicä makar bir şeylän yardım edeyim. Diil sade tatlı laflarlan, ama bir payını da benim kancazım gidecek başkasına, verecek bir umut, taa ii gelecää. Bir kimsä beki doorulacek kendi hastalıından da hepsi olacek islää. Ne kadar da bän verdim kan, bilmeerim, nasıl oldu ileri dooru. Salt bir sıra bän verdim benim hısımıma, benim kanım yakıştı. Da çok mutluyum, ani yardımcı oldum. O benim malim, o da bana deerdi: benim kızım verdi bana kancazı, nasıl lääzım iyäsin. Hem dä açan kan vererim, benim hısımnarım her sabaa beni birazcık çekişerlär, takazılêrlar. Neçin genä verdin? Sän genä biyazsın benim üzümdä. Ama o sora diişler dä, sora diişler, bän kendim duyêrım taa islää kendimi. Kan artık başka enilener, gezer. Bän dä kendimi taa kuvetlicä duyêrım. Bunu onnara annadêrım. Ama hep o kadar da sanêrlar, ani benim saalıım birazcık iner. Bän onnara herzaman söleerim, ani bu islää bir iş vermää kan. Makar ki bän birazcık bir-iki gün duyacam kendimi taa prost, elbetki, sora bän kendimä gelecäm da ileri dooru da verecäm kan. Sizä sölämediynän. Neçinki bän kendim mutluyum, ani bir kimseyä bän yardım ederim. Sölä, nasıl gider hazırlanmaklar? Te bän yarın bekim düşünerim gitmää vermää kan. Bu avşam, bu bir-iki saadın içindä ne lääzım yapmaa, nasıl lääzım hazırlamaa güüdeni, saalıını, fikirlerini, nasıl, ani ne hazırlanmaklar olêr buna görä? Bän bilmeerim, nasıl başka insannar hazırlanêrlar. Bilerim, ani alkogol içkilerini diil lääzım kullansınnar. Bän bunda diilim, yok ne söleyim, zerä bän kendim alkogol içkilerini kullanmêêrım. Da bu uurda yok ne hazırlanayım. Ţigara çekmeerim dä, savaşêrım benim saalıım uuru olsun yakışıklı bu işä. Hem dä, elbetki, zarzavatlar, eşilliklär, onnar yardımcı olêrlar bütün saalıın uurunu tutmaa. Ama ne kalsa duygularlan, elbetki, bän savaşêrım ii duygularlan gitmää. Hem dä bilerim, ani uzmannar nasaat vererlär o sabaa zamanında, açan kan vermää lääzım, imää bir şey taa tıkızça, tatlı bir şey olsun, islää duysun kendisini sora paţient, angısı verdi kan. Bir sıra olduydu ölä, ani bän sabaalän imediydim. O zaman bän kendimi prost duyduydum, ama gittim vermää kan. O zaman bän, yaz vakıdında olduydu ölä olay, ani bän kendimi prost duyduydum. Ama orada erindä artık kan vermäk stanţiyasında var tatlı çay, var türlü tatlılıklar, başka bir şey, angılarına var nicä kendinä sora geläsin. Te bölä. Ölä, soracam, ondan sora verdin kan, sora var mı lgotalar, var mı bir şeylär, vererlär mi insana bir şey ya da dinnenmäk günü? Çünkü ondan sora, kan verdiynän sora biraz zor işlemää, çalışmaa, onuştan kuvet biraz lääzım almaa. Halizdän siz doorusunuz, zor çalışmaa. Bendä bir sıra hep ölä olduydu, ani kan verdiktän sora programaya kaldıydım. Afediniz, zor olduydu bana sora getirmää. Ama birazçık duyêrım kendimi kuvetsiz. Neçinki kan gitti, güüdä birazçık duyêr kendini zararlı. Ama devlet uurunda uzmannar düşünmüşlär bu işi, iki gün verirlär, angıları ödenerlär bizdä iştä. Herbir iştä kim çalışêr, da, iki gün dinnenmäk için verirlär. Adam gelsin kendisinä deyni, sora da ileri dooru çalışsın deyni. Sora ilerlersin çalışmaya. Elbetki, bendä hep ölä. Genä eni energiyaylan, eni duygularlan. Duygular, angıları kaplêêrlar hem seni, hem dä o insannarı, kim dolayında. Çünkü, tabiki, Süleyman, sän ölä çok sıcaklı bir insansın. Ani herkezinä bakêrsın, yardım etmää mi, ölä sade senin bir gülüşün bizi dä ölä studiyamızda aydınlandırêr. Koy ölä herzaman olsun. Ne isteerim sölemää, isteerim taa bölä nesä tekliflär yapasın insana, kim bekim düşüner yapmaa bu adımı, donor olsun ya da sakınêr, ne söleyecän o insannara? İsteerim sizä sölemää, Natalya, bän kendim dä ölä bir insan, ani tez kararlamêêrım bir şey yapmaa. Ama açan varkan fikirdä, elbetki, bunu lääzım yapmaa. Bän dä kendi kollegalarımdan aldıydım bu örnää, kan vermää. İlk günü bän düşündüm, birazçık düşündüm dä, hep o kadar gittim dä verdim. Sansın birazçık korkardım, ama bu korku sora gitti. Ama isteerim danışmaa bizim yaşayannara, kim isteer yapmaa bu iilii başkasına, paylaşmaa kendi kanınnan, elbetki, siz hiç korkmayınız. Bundan sora, kan vermektän sora, beki duyacanız birazçık kendinizi kuvetsiz, ama yarın günü ya da taa başka günnerdä o can sıcaklıı bundan sora kalacek sizinnän dä siz taa ileri dooru da savaşacanız yardım etmää insana, nicä dä bän. Ama bu pek önemli bizä dä, çünkü kontrol ederlär kanın, ne kadar var saalıında, ii mi saalıın durumda, ne soy, ani kötü kan olarsa, kötü saalıında olarsa bir şey, ozaman kanı almayaceklar, ama seni dä haberleyeceklär, insanı da haberleerlär, ani var ölä bir şey, bekim bir problema, angısını lääzım bakmaa hem dä almaa esaba. Dooru, siz sölediniz, ilkin bakêrlar, ne soy kan sizdä, grupanızı belli ederlär. Sora da kan verdiktän sora olmarsa bir dä problem, bir dä soruş, elbetki, ileri dooru var nicä vermää. Siz danıştınız, haberleerlär. Onuştan yoksa bir şey problemlär, bu çok ii. Da siz var nicä bir kimseylän paylaşasınız kanı da verersiniz umut ii gelecää. Saa ol, Zinaida, ani kablettin teklifimi. Saa ol, ani geldin bizä studiyamıza, ani birliktä Gagauziya radio televizionunda çıktık bir erdä senin efirä, benim kollegam. Ko senin ölä ii adımların, ii senin iiliklerin boşuna olmasınnar, sana da dönsünnär çok kat. Ne kadar, çünkü yapêrsın iilik hepsi insana, dolayında, hepsi insannara, kimi bilmeersin dä, çünkü kan verärkän bilmeersin, kimä o kan etişer. Ama mutlaka umutlanêrsın, ani o kan yardımcı olacek hepsinä, kimä şindi lääzım bu moment. Dileerim sana da gözäl sabaa hayır olsun, hem dä başarıların da ii olsunnar. İi başarılar sana. Saa olasınız, Natalya. Bän dä çok mutluydum bulunmaa sizinnän bir studiyada, kollegaylan. Angısından bän dä ne zamansa sizdän örnek alardım da, şindi bän sizinnän barabar çok mutluyum bu işä. Hem dä şükür ederim Allaha bölä gözäl ecel için. Hem dä yaşayannara da bir tekliflän isteerim danışmaa. Hiç korkmayın iilik yapmaa. İilik bu dünneyä yapêr taa gözäl, taa şafklı, taa renkli. Halizdän yaptıynan bir kimseyä iilik, kendin dä sevinersin. Da, nicä düşündünüz siz, bän dä umut ederim, ani iilik bana geeri gelecek. Elbetki, o geler bana, hem dä diil bir kat. Hem dä umut ederim, ileri dooru da paylaşarkan alemnän, o bana döner geeri hep Tölä dä bir dönüş olêr. Umut ederim, ani hepsi insannarda bölä olacek. Bir tatlı gülüştän çekeder hepsi, bir tatlı laftan, sıcak laftan. Da sora ilerleer, da bu dünnä olêr taa meraklı. Beki bir düş gütmekli laflarım benim, ama halizdän bu işä inanarkan, can sıcaklıı alemä dä ilişer, kendimiz dä biz taa başka türlü olêrız, taa dostlu, hem dä taa gözäl insannar, hem dä taa mutlu. Saa ol, Zinaida. İsteersiniz yapmaa iilik, saygılı siiredicilär, yapınız. İsteersiniz olmaa kısmetli, olunuz ölä, nasıl Zinaida Efremova, benim kolegam Gagauz radiosundan. Saa ol, Zinaida. Programamızı ilerlederiz.